Bilang pass, ng gangster. Brian. Si Ashen. Ilis Criminal. Irenil. Brian. Brian. Nagtitinikling. Brian. Ang bola dito kay Neil tumira malakas. Sa rebound ni Bicol. Bicol binigay kay Kuya Mike. Habang nakalabas ang play. Kuya Mike. Kuya Mike. Feed the win na naman. Tapos. Rebound na Ace. Ace binigay kay Gio. Babak Kay daw, Blinker, babak. kay Blinker. Go Gio. Gio, nandiyan na ang papa mo. Wala. Go Blinker! Gio pa rin. Malakas. Rebound ni Sinel. Si Ren. Ooh! Sino wala. Brian, diretso. Dalawa sa isa. O, nagsinikling. Brian, lumay up, binuhaya. 2 points para kay Brian. Isa lang ang bola. Uy, silang bola. Galit eh. Gio. Gio. Pinasak. Puti sila, di ba? Naka-hold na. 3-0. Hindi eh, shuffled eh. Gio, binigay kay... Zero lang. Gio pala. Gio. Yung dribble. Tinira. Dinaboy. Gapos. Neil, magpares white ka. Walang shot ng saka. Kaya mo. Di 3-0. Ba't sa'yo 2? Dito 3. Sa tornilo. Nil. Nakascore si Neil, tapos nakadalawa si Brian. Dribble na ball. Nakasapato sa Imakdo. Oo, nakadalawa si Brian. Dalawa na si Brian. Nil. No look pass. Meister. Go, Kuya Jay! Ilang pass pero tuloy pa rin ang buhay. Wala. Santak mo natin, Jester! Samantala, Timothy nag-tres. Timothy malakas. Rebound. Santak mo natin! Ace, teka lang daw. Binigay kay Badminton. Badminton, tumulong. Jester. Jester, sino ba? Jester. Jester. Chester. 1 point kay Jester. 3-1. 3-1. Timothy. Go, Kuya Mark. Mark, nagtuturo. Crush daw kita. Mark. Mark. Mark, hawak bola. Mark. Baliktad pala dito. Mark, ang tagal mo, Mark. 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 Mark, binobola ang bola. Mark. Pinasa. Mambobola din ang pinasahan ko.